Club Junta, building better Africa. Apa tufuna ticheze ndi munthu amene ali wamkulu padera pano, amene ali wachikulireko, yemwe maichezi yake ndosiyana ndi ena amene tacheza nawo. Apa yembekezera ndithu kuti timve kumbali yawo kuti amulandira bwanji Bila Karimu kunoko kukhope. Tangomandisatirani pamene ndikuyendayenda ndithu tipeze anthu oti tilankhule nawo, muzimvere nokha. Makolo muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Makolo ife tili m'muzi mwanumu tafika kuti timve kumbali yanu, kodi kuno mwamulandira bwanji Bila? Ife tamulandira mawu onse, mikono yonse tankhumbatira Bila kuti tikhale naye timvotere adzatipasa chitukuko kusogolo. Moti tikonza kutsikimiza nena kuti inu simukusintha maganizo, simukugulidwa ndi t-shirt, simukugulidwa ndi nsalo, koma awa mambwanga mukumva mwakwazana awa atakhala nawo kwambiri mu ndale zosiyanasiyana. Tamulandira Bila ni mwana wathu wakonkuno, abadwapo mpano, aphunzira pa Bangula primary, ndipo samachoka akakhala kuthandiza matimu onse akuno kuyambira wang'ono mpaka pano. moti zitukuko zimene zikunenedwa kuti ayi tayamba kale kupanga, osati tidza koma tikupanga. Sikupangidwa ndithu ana school fees kunoko akulipiridwa Manyumbanga nchipwanga ulichi wa Bila na ule mbelali kuti Bila uli pafupi na pakhopa tuledu ndi kuno Bila yambapo kale, ndipo zimenezo zikuchitika, ndipo iye sangalepelera Anango na jidadi mzuri ayi mwati mayo chakurani akupakira ndithu. akakhala kandi kumwanza kandi kubalaka kandi onambo konto alizuza zakasisi anthu amanchita ubwino komanso kuti anthu adzaona kwathokoza palibe akangoti awina ambathawira pano athawira. Moti inuyo kunoko mwali mtima apakire chaka chino khope yavuta kwambiri ikupita kope kadabwako nchacha idini masendo ali bana pali masanja arabwera mamuna chimayo charabwera khani mena daya yankhula kumuza nkazi yokompo gulu ikumva mayi anthuwa akukukhumudwirani chifukwa chozochita zanu zaka 6 simukayendera mamuna ake mesa amunawana mwali iya wina anachibwezi yaje yakakumuza malangizo wakunchalo etu Nsanje Lalanje umu ndimene tikuchezera ndi anthu akunoko kukhope, komwe Shadow MP Bila Karimu ali kunoko, komanso m'bale wake amene timamuti Ilyas Kalimu yemwenso ali member of parliament wa ku Chifukwa South, omwe ananenetsa lero lino kuti ayi ifetu zitukuko tayamba kale, sikutinso ni nkhamba kamwa. Ana school fees kunoko tikuwalipirira, manso zikakhala zitsime kapena kuti michiko yadzalidwa ndithu kuno, kuthandiziranso kumanga maskulu. Tili nawo kunoko ma classroom amene mukuwaona mbali yawo kuku kumangidwawa ndi iyeyo ndithu amene akuthandizira kubwera kumazanyamula mchenga, magalimoto ake amakhala ali kunoko. Mwina kamera vane akuoneseni ma classroom amene ali chawo kwa kumangidwa anyowani, ndiyeyo ndithu amene akugwira ntchitoyo yotumikira kubweretsa njerwa komanso kubweretsa mchenga pamalo pano. Chonsecho project anabweretsa ndi ena, koma iyeyo Bila wazipereka kuti ayi galimoto yanga ilipo ilirede kunyamula materials onse amene akufunika pamalo pano. Chonsecho kumalo kuno kuli MP ndithu yemwe pakali pano sale yake yomaliza ikhala ikutha mwezi uno. Tinanube mukhale nafe pamene tikuyendayenda kucheza ndi anthu osiyanasiyana pamuzi pano. Tiyende limodzi. Club Junta. Nditamaliza kucheza ndi akuluakulu amenewa, ndinayambanso kuzungulira pa sukulupa. Pamene Bila ali mkati, ndinachiona kuti yayi ine ndisakhale bize ndi kukhala ndiwo mkatimo, koma ndiyendeyende ncholinga choti ndizimva maganizo a anthu osiyanasiyana
kunjaku fuka anthu wandi amene adzavote pamene nkuluyo kwake nkungotsitsa mfundo. Ena amene ankacheza nawo nkati ndi anthu oti amaudindo awo, koma ine ndaona kuti ayi ndikacheze ndi amene ali kunjawa zinazo tikambirana. Ndi apa ndinampeza nkuluyo ndinacheza naye ndithu, ndipo mkatikati mwacheza mwathumu anayankhulanso zambiri. Ende atatha mkulu ameneyi panali mzimayi wina wapambalipo amene akutchedwa kuti ndi governess, ndipo tinacheza ndithu. Inu tamverani kuti mumve mmene tinachezera. Etu apa tikadayendayenda panopo tufuna tingopeza anthu awiri atatu oti tilankhulane nawo ndipo timpeza ndithu. Kompara pampano iniyo tango ndi satani pamene tikadayendayenda kaye. Muli bwanji? Tili bwino. Muli bwanji mobwana? Zikomo kwambiri. Ife tili pamuzi panopa lero lino. Pamuzi pano tafikapo kamba kuti Elias Karimu komanso Abira abwera ndithu kusacheza nanu kumudzi kuno. Inu ndi mmene mukuonera ground yanu mungatipo chani, mungatiuze zotani za Elias Bilala za Bira Karimu pamene ali kuno kuzapempha voti yanu ngati MP kuti akusogoleleni zaka 5 zimene zibwera. Moti tiwerengere kuti inu yomwe akwira kale ntchito yokwanira. Adutsa mwayenda kale m'mizi monse mukuwanu kune kuti apanga kale zonsezo ndo wina. Tiwerengere voti ndithu yabwinobwino. Voti yake ikhale yabwino. Akudutsa ndithu. Akudutsa pamene. Munyamula. Mosavutikiraso. Chabwino. Wawina kale amene. Zikomo kwambiri bambo anga. Apa pambalipa ndili ndi bwana mkubwa wakuno kukope amene tufuna timve kumbali yawo potengera ndi ntchito zimenewo akhala kupanga kuno komanso ndi mmene ground amayionera kumudzi kunoko. Amathamanga pa ground tolera chinyamata komanso onsewo amene inu mayi wanga zina lanu ndani? Mere Kamangira. Muli ndi udindo wanji inuyo? Ne governess. Moti kunoko ndi mmene mukuonera ntchito mwagwira? Kwambiri ndipo ndikugwira. Mukunditsikimizira kuti anthu amulandira Bira kunoko? Bwino. Adusa. Kwambiri waje. Koma ndi uthenga wanji umene tingautumize mu Nsanje Lalanje muno kuti anthu alimbe mtima kumutsatira Bira? Uthenga umene mungatumize ndi anthu kuno Bira ali naye akuyenda naye limodzi. Ndipo mtundu wa Malawi udziwa zimene kuti 2025 pa 16 September Bira wa Boma. Moti zikuteka? Bwino ndipo kusakayika soya. Komano ni mfundo yanji imene mukupita nayo pa ground anthu ena amene akutionera pakali pano agwiritse unena kuti ayi mfundo iyi yatitenga mtima tikuyeneradi kutsatira. Sinje Nsanje Lalanje. Zomwe akupanga maita tokanazo. Mumusintha motani kasinthidwe kakeko musintha ndi chani Nsanje Lalanje? Chifukwa kunoko taonako anthu atabwera kumati ayi ife tivotereni tipanga zakuti koma osapanga. Endiso namva zoti kunoko kuli zituko zina zimene zapangidwa kale. Umoti umbono umene muli nawo? Ndili nawo mchito pa jasi apa pa usa afumu uje mtaibu. Ulipo tuso ana school ndimapiraso ndina amene ukalipira school fees. Pankada bwako papokera community bwela bakula secondary ni mambiri ndipo singathe kuforokoza. Oleso ana akadwa kapena mapenda amene kandi munthu wankulu ka mwana amene ndimapira nawo kwa Birandi. Ndinakapira nawo akachikapo. Chabwino umo ndimene akulankhulira ndithu governance yakuno nonse mwazimvera nokha, koma asanapite atiuze mawu awo omaliza omwe ali nawo. Mawu ano omaliza mayi? Ine manga omaliza ndipempha Malawi anzanga kuti tigwirane manja kuti 2025 Bira loyo mboma kuti tisinthanira athini tione kusintha kwina kwake. Zikomo kwambiri inu mukhale ndi tsiku lopambana pamene ife tikadalibe m'muzi mwanu muno kucheza nanu. Club Junta, building better Africa.